This is the heat 6 of 9 under 16 girls W6 250 metres. Kei te ara tuatahi, Whangamatā Area School, kei te ara tuarua, St Joseph's Māori Girls, kei te ara tuatoru, Te Wharekura o Rākaumanga, kei te ara tuawhā, Manukura, kei te ara tuarima, Hamilton Girls High School, kei te ara tuaono, Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou, kei te ara tuawhitu, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou, Kei te ara tuawaru, Wellington High School, kei te ara tuaiwa, Tai Wānanga, kei te ara tuangahuru, Whanga, Whakatāne High School, mō Takuhe, kei te ara tuangahuru mā tahi, Tauhara College. Iwa katoa ngā whiringa whānui i tēnei reanga. Kia mōhio mai koutou, katoa ngā kapa ka whai whiringa whāiti, ka whai tūranga i te whiringa whāiti, engari ka māwehetia ki ngā wāhanga e toru o te takere, o te kei, ā, me te ihu. Ko te take ia, kia whai reihi atu anō ngā tauira, Kia kaua e haramai ki Tikitapu nei mō te reihi kotahi noa iho, e rua rānei, ā, kia whā, kia whā ngā reihi ki ia kapa, ā, neke atu rānei. Kua tū te haki whero me te haki pango. Um, quite frequent this year that we see the black flag. It's a reminder to stay behind the start line e te iwi. 250 metres there, not, not 245. Make sure everybody's behind the start line. Um, I, I think our rangatahi are quite fortunate. Um, our boat, our flag people, allowing a, enough time to get behind the start line. But we have a green flag e te whānau. Hūkere ana i te ara tuarua. St. Joseph's Māori Girls College tērā. Me te ara tuawhitu pea. Te Kura Māori o Te Ara Hou. Long and strong tērā e kitea ana. Ara tuawaru hoki, Wellington High School. Ooh, ko te ara tuawhitu me te ara tuarua te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou me St Joseph's Māori Girls College. Pakanga ana ko Whakatāne High School i te ara tuangahuru. Katoa rātou e hia tūranga ana ki te whiringa whāiti. Hūkere kōtiro mā. Ko te ara tuarua. Oh, ko te ara tua. Aua. Ka rau i kite. Ara tuarua, ara tua ngahuru, ara tuawhitu rānei. Ehara tēnei. Oh, ko te ara tuarua. St. Joseph's Māori Girls College i tuatahi. Mō te whiringa whānui tuaono o ngā whiringa whānui e iwa. Anei te tōwaitanga. Actually just seeing lane one correct their waka, that's beautiful. Pai te kite i tērā. Ooh, it's a matter of angle, what angle you're watching from. Waimarie ngā kaimahi te rārangi mutunga ki te a tātou whakaihua kai te ara tuarua St. Joseph's Māori Girls College. Kereru te ingoa o tō rātou kapa. Takoto noa te āhua nei.